Asosiasaun haat nu'udar organizasaun naun-governamentál ne'ebé servisu iha área direitus umanus observa katak prosesu rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ne'ebé daudaun la'o hela mak movimentu importante atu kontinua fortalese profisionalizmu, integridade no konfiansa públika ba forsa seguransa Estadu nian. Haree ba nesesidade seguransa iha rai-laran, mak Konsellu Ministru deside hodi loke vaga ba kandidatu foun PNTL liuhusi Diploma Ministeriál númeru 17/2025, 25 Juñu, altera ona ho Diploma Ministeriál númeru 37/2025, 10 de Outubro, kona-ba rekrutamentu ba Ajénsia Polísia Nasionál Timor-Leste. Rekrutamentu ne'e importante tebes tanba PNTL mak instituisaun seguransa públika ne'ebé iha papél estratéjiku atu proteje no garante seguransa ba sidadaun sira iha Estadu Direitu Demokrátiku. Ami apresia no rekoñese esforsu husi governu no instituisaun relevante sira ba polítika rekrutamentu ida-ne'e. Maibé, hanesan organizasaun direitus umanus ne'ebé tau matan ba asuntu direitus umanus, hakarak subliña katak rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, presiza la'o tuir prinsípiu legalidade, transparénsia, méritu, imparsialidade, igualdade no oportunidade, tuir prinsípiu direitus umanus no enkuadramentu legál sira ne'ebé vigora. Iha loron 3 fulan Fevereiru tinan 2026, liuhusi Komisaun Rekrutamentu PNTL publika lista jerál kandidatu foun ho totál 12.874. Husi númeru ne'e, iha kandidatu 10.597 mak aprovadu. No kandidatu 2.277 mak la aprovadu. Husi númeru aprovadu ne'e fó prioridade ba kandidatu 400, ne'ebé tuir kuota kada munisípiu mak sei ba teste médiku. Situasaun ne'e sai polémika iha públiku, no hetan reasaun maka'as husi kandidatu sira, tanba konsidera naran aprovadu hotu iha lista, maibé la admite ba teste médiku. Iha indikasaun forte mós lista kandidatu foun sira ne'ebé aprovadu ba teste médiku, maioria oan husi superiór PNTL sira. Ho ida-ne'e ami rekomenda husu ba Ministériu Interiór no PNTL imediatamente atu anula desizaun. Husu ba PDHJ imediatamente atu halo investigasaun ne'ebé kle'an hodi hatene tendénsia no prátika sira ne'ebé kontra prinsípiu boa governasaun. Husu ba Parlamentu Nasionál Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa atu halo fiskalizasaun ba prosesu rekrutamentu ne'ebé iha tendénsia kontra prinsípiu boa governasaun. Hafiar katak rekrutamentu PNTL ne'ebé la'o ho padraun di'ak no kredivel sei kontribui ba harii forsa polísia ne'ebé profisionál, dixiplina no respeita ba prinsípiu direitus umanus. Apresia ba kandidatus foun PNTL ne'ebé hatudu maturidade ba buka lia-loos no justisa ba dalan legál no demokrátiku. Dili, loron 10 fulan Fevereiru tinan 2026. Asosiasaun HAK. Ba oin, desizaun aban ne'e atu sai oinsá, husi HAK la hatene saida mak akontese. Maibé, ho esperansa tomak katak sei iha desizaun ne'ebé pozitivu, karik la fó satisfasaun ba kandidatu sira, maibé Saida mak ita husu ne'e ho baze fundamentu. Tanba prosesu sira kontra ona prinsípiu OITM ne'e, prinsípiu boa governasaun ne'e, hatete la diskriminativu, transparénsia, i ida-ne'e tenke akontese. I saida maka liu ne'e, hatudu prátika ne'e mosu prátika sira ne'ebé la'o la loos, i ita tenke hatete loloos, hatete momoos. I fiar katak Primeiru-Ministru tau atensaun maka'as ba ida-ne'e, ho nune'e, ho esperansa tomak, fiar katak aban desizaun ne'e bele tuir ezijénsia husi kandidatu sira. I bele loke prosesu foun, i envolve komponente sira hotu, ne'ebé bele kontribui ba prosesu ne'e la'o ho di'ak. I atu hatete, ohin temi diploma ministeriál, ida anteriór, iha Komisaun Supervizaun no Monitorizasaun envolve PDHJ. Maibé iha alterasaun ne'e revoga tiha envolvimentu PDHJ nian. Ida-ne'e mós hatudu katak iha prosesu ne'e la envolve órgaun ida hanesan PDHJ, ne'ebé haree ba asuntu direitus umanus no boa governasaun, ne'e bele mós, ita bele hatete, hakarak subar buat balu husi prosesu ne'e. Bainhira husi órgaun Estadu nian, PDHJ mak husu hanesan ne'e tanba ne'e dalan legál. I ne'e karik kadete sira atu liu dalan ida-ne'e, bele mós, direitu ida, i ne'e direitu tomak sira bele utiliza. I loloos ne'e husi hak atu husu. PDHJ maka tenke foti asaun, ohin temi dehan halo investigasaun ba prosesu la loos ne'e, maibé mós bele apoiu sira. I kona-ba advogadu, ita-nia Estadu mós garantia, bainhira kbiit laek sira, sira labele selu, Estadu mak tenke fornese duni advogadu, i la presiza halo todan tan sira. Ne'ebé PDHJ rekomenda ba alin sira atu buka advogadu, hak atu hatete hanesan ne'e, PDHJ favór ida, apoiu, husu ba Ministériu Públiku, atu karik ne'e sira buka lia-loos liuhusi dalan legál, husu ba Estadu atu apoiu sira. Ne'ebé ita labele hatodan sira kbiit laek tiha hotu, depois ita fó todan ba sira atu buka advogadu, tanba temi advogadu ne'e ita hanoin hela osan. Ne'e ha'u fiar katak sira ne'ebé buka lia-loos ne'e, barak ai-leba nia oan, i ekonomikamente sira mós sei labele halo ida-ne'e. Atu hatete, ami la to'o, seidauk hetan informasaun detalle kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé husi informasaun sira namkari, karik ita-boot sira asesu, bele loos hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ohin, ami-nia rekomendasaun husu ba PDHJ, tanba hanesan órgaun Estadu, sira iha kompeténsia tomak atu halo inkéritu ba komisaun sira ne'ebé envolve iha rekrutamentu ne'e, ho nune'e bele fó serteza no klareza ba públiku katak loos ka lae, iha prosesu ne'e mosu buat ruma hanesan ohin ita temi ministru nia sobriñu, ne'ebé idade liu tinan 23, tanba iha diploma ne'e hatete idade másimu tinan 23. Atu hatete, ita-nia oan sira-ne'e, se idade mak 23 másimu, signifika sira-ne'e moris iha era ida demokrasi ka. Tanba ne'e mós iha diploma ne'e hatete mós buat balu. Dehan fó prioridade ba PNTL nia oan, fó prioridade ba patriota sira-nia oan. I ita bele kestiona. Ohin ami temi prátika diskriminativu. prátika ne'ebé kontra boa governasaun, hanesan buat sira-ne'e.